Amen. Ja kõik telefonid on lennurežiimil ja hakkame lendama väga kummalistes sfäärides, unustades ära kõik, mis meil on kunagi õpetatud ja olles vabad. Mina olen kirjastaja Hette Troone, siin on minu kõrval autor Triin Lellep. Me mõlemad olime peaaegu hilinemas. Me olime Tallinna metsikus ummikuterikas liikluses ja kui võib, ma toon siia alguses ühe väikese metafoori, mida ma mõtlesin siis, kui ma istusin seal kusagil, ma ei tea, Veerenni tänaval, mind oli sinna navigatsioonisüsteemi poolt juhatatud, ma usaldasin kõrgemalt tulevat infot. Kuigi ma ise nagu teadsin küll, et tegelikult oleks võinud just kui nagu teist kaudu sõita Viru keskusesse. Ma teadsin, et mul on missioon, ma teadsin, et ma pean kusagile täpselt õigeks ajaks jõudma, ma teadsin, mida ma pean seal tegema. Ja ma nägin enda ümber täielikus sigri-migri ülbitsemist, naeruvääristamist. Siis kui ma ootasin näiteks, kuna lapsukesed läksid sebraga üle teelusest, siis keegi minu kõrvalt läsi selle peale signaali. Naru vääristas mind, et ma seal niimoodi ei tea, keda ootan. Ja siis mulle tuli see pähese metafoor, et tegelikult see on nagu elu. Me kõik oleme info üle külluses, me oleme sigri-migris, kus kogu aeg tulevad erinevad infod meile sisse. Ja me peame aru saama, mis on meie missioon, mitte kaotama pead, isegi kui vahel lähed nagu natukene mingite võõraste nõuannete järgi, aga siis ikkagi ise ka tead, kuhu sa tegelikult jõudma pead, sul on tegelikult endal oma navigatsioonisüsteem olemas, kui sa vähegi mälu kasutad, siis sa tead, kuhu sa pead jõudma. Siis sa lõpuks võib-olla lühtad üldse kõik navigatsioonisüsteemid välja ja lihtsalt lähed vaistu peale ja jõuad õigeks ajaks. Täpselt sinna, kui sa jõudma peas. Nii et siin oleme. Ja siin on Triin, kes on kapist välja tulnud uhuud, nagu ta ükspäev enda kohta ütles. Ja ma mõtlen, et kui me nüüd räägime sellest pisikesest raamatust, vestlused tulnukaga, siis tegelikult sinu jaoks, ma mõtlen, et kui ma hakkan rääkima algusest, ma räägin võib-olla sellest hetkest kõigepealt, kuidas sina olid äkki umbes 7 aastat tagasi. Kes sa siis olid selles nii-öelda infoliikluses ennast otsimas ja siis kusagilt internetis sa leidsid kanaldused, väga romantiline lugu tegelikult, sest et hiljem selle sama kanaldajaga tõdeva abielluti pärast paar päevast kohtumist, kihlumine, 3 kuu pärast abiellumine, midagi sellist, aga räägi, kuidas see algus siis oli, et mis moodi see infokiirte sinuni tõi selle kanaldamise ja kes sa siis olid sel hetkel, oli see 7 aastat tagasi või? Kohe tuli parandus. Ei, mitte pärast paari päevast, pärast paari tunnist. Et ma olen isegi kiirem kui veel see. Aga tere teile kõigile. Mulle tundub, et tool on natuke vähe. Et siin ees on üks tool. Kas me saaks äkki tooli juurde, et kõik saaksid istuda? Sest võib-olla meile meeldib Epuga koos rääkida ja äkki muidu teil väsivad jalad ära. Et on siin kõik rohkem. See on kõik, Ma annan Kossile Sillele ülesande organiseerida töötaja, kes tooks toole inimestele. Tema, ma olen väga tänulik talle, et ta on elupäevad olnud minu parim sõbranna. Nii et ka tänu temal on see raamat siin teie ees. Aga vastates sinu küsimusele, kes ma olin 7 aastat tagasi, ma mäletan seda väga hästi.
seda hetke, see on nüüd tegelikult teine kapist välja tulemine, sest mina olen võibolla Eesti publiku sees alati olnud selline rõõmsameelne, alati naeratav ja särav ja positiivne inimene, aga tegelikult midagi oli ka ennem seda ja ennem seda oli raske periood, kus ma elasin Pariisis üksinda oma kodust, perest, sugulastest, sõpradest väga kaugel ja kuigi ma, jah, ma laulsin seal vahepeal töötasin ooperiagendina, lauluõpetajana, ma ikkagi see ei olnud absoluutselt see, mida ma oma elult soovisin ja see laulmine oli ka tõesti väga, noh, ma ei teinud seda niimoodi 100%, nii palju kui ma läksin tahtnud ja ma olin oma elus pettunud ja et unistused ei täitunud ja et ma kõik kuidagi need õpetused ma otsisin internetist ja lugesin igasuguseid spirituaalseid õpetusi ja mitte miski nagu ei resoneerunud, et oi, siin on hea harjutus, tegin seda natuke, ah, ei ole see mulle, see ei ole mulle. Ja kõik see oli nagu natuke tõesti, ma nüüd võiksingi kasutada sõna, et uhuu, et see ei olnud päriselt, füüsikaliselt minu sisse ära seletatud, et kuidas see universum tegelikult toimib, miks ta toimib nii, ma ei saanud nendest asjadest aru. Ja siis ühel päeval üks sõber saatis mulle video ja siis ma panin selle kanaduse video käima. Ja paari sekundi pärast panin kinni, sest see tundus mulle nii vastik, õudne, hirmuarat. Kas see oligi siis Linus? Tegelikult see oli Bashar, kes on tegelikult samas teeb. Bashar on siis Rohani kolleeg. Linus on tema abikaasa, ja, et Linus, oleks teada. Ja, et Linus on minu abikaasa, kes kanaldab Rohani, kes on esimese kontakti spetsialist Essassani planeedi. Ja Bashar, siis saadeti siis see video ja sul tekis mingi just kummaline reaktsioon. Ja see ja. Video oli Bashariga, aga sama jutt, sama planeet, samad õpetused. Ja mul tekis tõesti väga selline, tekis hästi suur vastureaktsioon. Ja ma mäletan, tegelikult mul tuli veel täna meelde, et see võibolla ongi meil loomulik. Et, kas see, võib vahele öelda? Ja, näiteks minule see kaanepilt siiamaani tekitab seda tunnet, see ei ole mitte nagu õudukas, aga see on mingisugune väga kummaline reaktsioon. Et ma tegelikult küsisin täna sinu käest, et kas me hakkame siis kogu see aeg vaatama seda pilti ja no, põhimõtteliselt selle kaanepildiga, selle sama hiiglaslike silmadega, UFO näoga. Ma olen kuulnud ka meie kirjastuse kaudu tulevatelt inimestelt, et mõned ei kannata seda pilti välja. Ja ma täiesti usun seda ja samamoodi oli mulle, et see algus see reaktsioon, kui sa ei oleks selleks energiaks nagu valmis. Ja, see ja meile kõik, mis on nagu võõras ja seni tundmatu, tekitab sellist hirmu või seda, et ja sellepärast ma tahtsin, et selle raamatu pilt oleks hästi tugev, võimas, kui inimesed kõnnivad sellest poest mööda, isegi kui nad korra näevad seda võlda, see tekitab sellise tunne, et mis asja see on. Aga samas see klikkis ära, see tekitas mingisuguse huvi. Aga tulles selle video juurde tagasi, siis esimene kord ma panin ta kinni, aga midagi jäi kripeldama ja ma panin ta paari päeva pärast uuesti tööle ja siis mul käis täielik lõks ära. Ma kuulasin, mida see inimene rääkis, tulnud ka sõnum. Ma hakkasin sõnumit kuulama, mitte ei vaadanud, kuidas ta käsi hoiab või kuidas ta räägib, kuidas ta transsi läheb. Ma kuulasin sõnumit ja sõnum oli selline, et te olete kõik siin maal, see on meistriklass. Et see ei ole mingi väikene lasteaed, et arvate, et olete hästi vähe arenenud ja nõrgad hinged ja ei saa oma eluga hakkama vastu pidi. Te olete ülivõimsad iga üks, kes te olete valinud tulla siia planeedile. Te olete võimsad. Ja siis mul läks selline vau, külma värinad tulid. Ma mõtlesin, vau, tõesti, et see on midagi ägedat ja ma tundsin seda energiat ja hakkasin rohkem kuulama. Ja nüüd ma olen 7 aastat seda kuulnud siis vahepeal Bashar vaheldus Rohaniga. Aga siis Bashar ja Rohan on sõbrad, kolleegid, ja, kolleegid. Või öelda, et ja. Nad on mõlemad saad teiselt planeedilt ja mõlemad.
mõlemad nende missioon on töötada meie planeediga maa. Just meie planeediga. Just. Et nad on selles suhtes tõesti kolleegid ja sõbrad. Ja selles suhtes nende informatsioon on väga sarnane, sellepärast et nende elufilosoofia, mida üks või teine peegeldab, on täpselt selline tohutult positiivne, hästi tark. See, kuidas ta raamatut loete, lihtsalt mul oli väga huvitav hetk minu emaga, kes ei ole praegu siin, sest ta jäi haigeks kahjuks. Aga võib-olla ta vaatab laivi, siis tervitused, et ema, ma arvan, mu ema isa ei ole väga, nad on veel sellisest generatsioonist, kus väga tulnukatest ei räägitud ja neisse võib-olla väga ei usutud. Et siis kui ema nägi Petrone Brindi laivi, siis ta helistas mul, nüüd ma tean, et tulnukad on tõelised ja see jutt on tõeline ja ma tunnen seal ära, see on tõsi, ma mõistan seda, ma saan aru, mis toimub kanaldamise protsessis ja see oli väga äge. Et tegelikult see varem viljem jõuab võib-olla loodetakse meie kõigini. Ma tulen nüüd uuesti selle algusjoolte tagasi, et ilmselt romantika huvilistele teadmiseks oleks selge, aga millal tekis siis sinu arengus see, et tuli siis Liinuse kanaldamise kaudu see rutiin, et sa hakkasid teda jälgima? See juhtus niimoodi, et mingi hetk ma mõtlesin, et okei. See Bashar annab erasjantse ja ma tahaksin väga ka mõnda erasjantsi saada, aga ui, need on kallid, need on väga raske saada. Esiteks ta elab Los Angeleses vist, kuskil kaugel, eks ole, USA's, et sinna on raske saada ja minna. Ja vaatasin, et okei, aga kindlasti keegi kanaldab seda sama tsivilisatsiooni ka siin samas lähemal Euroopas ja siis ma leidsin Liinuse. Ja leidsin, põhimõtteliselt sa googeldasid seda. Põhimõtteliselt googeldasin, jah. Ja leidsin, Liinus, oi, tekst täpselt sama, jutt sama, väga mulle meeldib, ahaa, haakub. Ja siis ma küsisin eraseansi tema käest. Ja see oli arvuti teel. Ja ma võiks öelda, et mina armusin juba selle seansi ajal ära, pärast kui me rääkisime. Ja, aga siin ma mõtlesin, oi, liiga ilus mees, aga mina tal ikka ei meeldi. Et olid sellised negatiivsed uskumused. Ja siis sinna see jäigi, aga see seans oli nii võimas, et ma pärast tõesti nutsin ja see pisarad muideks ufod ütlevad, need tulnukad, et need on meie keha naturaalne puhastamine, nii et see on meile väga kasulik nutta vahest. Nii, kanaldamine. Sa nägid inimest Liinust ja siis ta muutus kellekski. Mina ei olnud ka mitte kunagi varem seda niimoodi vaadanud. Ausalt öeldes ise ka vaatasin eile esimest korda seda transformatsiooni, kuidas inimesel tõepoolest hääled ämber muutub ja kõik see muutub. Ja inimesest, no kui see inimene ei ole just üli hea näitleja, kindlasti on neid, kes meie audientsi hulgas mõtlevad, et äkki see ikkagi on bluff ja näitlemine. Ma jätaks selle teema, nagu ta on, ja iga üks mõtleb, mis ta mõtleb on. Aga kui nüüd võtame ikkagi niimoodi, et see ei ole näitlemine, et see inimene muutub kanaliks. Okay? Aga kuidas see alguse saab? Kuidas see sai alguse? Hain Linnas on siin esimeses reas meil, et kui küllab ta on sulle seda rääkinud, et ta mediteeris, seda ma lugesin välja kusagilt, et see on nagu alguspunkt A, et inimene mediteerib, siis ta kuulis kusagilt tulevat just kui sõnumiotsingut. Nii, aga see, kui ta läheb transsi, siis ta ju kaotab ise ennast just kui, sest see, mida mina nägin eile, mida me ilmselt paljud oleme vaadanud, näinud, mis asja on kanaldamine, ta ju kaotab ise ennast ära. Jaa, et ma mõtlen, et minu ema tundis selle ära, ka mina, kes ma igapäevaselt Liinusega koos elan, see muutus on absoluutselt aru saada, sest võiks öelda, et meie, mina ja Liinus oleme inimesed, me ei ole nii targad.
et mitte üheski situatsioonis me ei suuda nii positiivselt ja näha seda kõrgemat vaatenurka asjadele ja teada nii palju füüsikast ja ajaloost ja kõikidest asjadest, isegi lugeda teiste inimeste mõtteid, et seda tava situatsioonis Liinus ei suuda, aga Rohan näeb su absoluutselt kõiki mõtteid või tunded või mida sa tahad tal öelda, et see on hästi võimas kogemus. Aga jah, kui ma räägin Liinuse poole pealt, siis tema muidu räägib veel. Ta räägib natuke eesti keelt, aga mitte nii väga. Pigem ikkagi inglise keelt. Liinus. We can show you. Ma ei tea, kuidas. Et see on Liinus siis. Okei. This is a human being. Inimene. Inimene ei ole ka Liinus. Jaa, homo sapiens. Ja kui ta kaaldas, siis on muidugi kelleski teiseks. Okei, that's all right now. Have more enough to body. But nagu küsimus on nagu selles, minu kõige suurem küsimus on tegelikult see, kuidas saada punktist A sellesse kohta, kus ta on professionaalne kanaldaja, kes kaotab ennast ära, võtab nagu ennast sealt välja, aga kuidas see kontakt siis seal tekkida sai, kui ta peab kanaldamiseks ise ära kaduma? Vaata, Liinus rääkis sellist asja, et ta sai selle nime, SSN-i planeet, ja ta sai, ja see tuli talle meditatsioonis ja siis ta hakkas uurima, et oi, et huvitav, mis see on, googeldas, sai aru, ahaa, okei, see on päriselt olemas selline planeet ja selline rahvas. Jälle googeldamine. Googeldamine aitab. Tegelikult on see hästi huvitav, kuidas see interneti needus on tegelikult ka meile väga paljudes asjades abiks. Ja see on väga, väga abiks. Ja siis ta hakkaski vaatama kanaldusid, talle pakkus hästi kanaldamine huvi. Ta jälgib ka ise palju erinevaid, või noh, pigem ikkik Bashari kanaldust. Ja ma arvan, et see on, kui mina vaatan teda laulja pilguga, siis ma näen, et tema kehalises see transi minek on nagu midagi väga huvitavat, et päriselt juhtuvadki ja muutuvad tema kehas asjad ja see, kuidas ta hingab, see on tohutult sügav, et on seletanud, et siis ta justkui nagu ise läheb eemale oma teadusest, nagu läheks lõunauinakule ja tuleb teine olem siis nii öelda läbi tema ja hakkab rääkima ja muidugi kui näiteks midagi peaks juhtuma, ütleme niimoodi, et keegi hakkas karjuma, siis ta tuleb tagasi ja see olend läheb ära. Et see on selline nagu hästi nagu ongi nagu õrn selline päevane uni. Et sa võid ta sellest üles äratada, et see ei ole nüüd, et see olend võitis ta keha üle ja enam ei saa nagu Liinust tagasi. Et tegelikult Liinust võib päris kergesti tagasi tulla. Aga see on jah hästi, hästi põnev ja hästi suur muutus. Ja just selles sõnumis, et mina olen öelnud kõigile, et ei ole oluline, et kas te usute, et selle kirjutas Liinus mina või tulnukad või ükskõik kes. Oluline on see info, et kuidas te raamatut loete, see aitab teid igapäeva elus, see vastab teile mingitele küsimustele, mis meil on ikkagi nagu tekkinud elu jooksul ja millele meie teadlased ei oska vastata. Et siis see info on oluline, mitte niivõrd see, kus see info tuleb. Jaa, ma arvan, et isegi olulisem kui info on tegelikult see, kuidas inimene suudab ise ennast muuta. No, muidugi tore teada kõiki need püramiidide jutte, aga tegelikult see tegelik teadmine tuleb sellest, mida sa ise oma eluga teed ja kuidas sa oma elusse suhtud. Jah, seal on... Ma panekski selle raamatu niimoodi kolm ossa, et võibolla esimene osa ja minu jaoks kõige olulisem ongi selline vaimne teekond, eneseabi, küsimustele vastused, näiteks mis on hing, kuidas tekib aeg, kuidas on erinevad paraleel maailmad, kuidas me loome oma unistusi, seal on ka harjutused, kuidas olla parem versioon ise endast, mis on meie missioon elus. Hästi sellised tavalised küsimused, mida me kõik tahame teada, et miks ma olen siin, et mis on minu missioon, kuidas saada õnnelikuks, kuidas leida eluarmastust, et need küsimused kõik seal on vastatud, isegi seal on toodud paar harjutust, isegi näiteks ta õpetab, kuidas lapsi kasvatada, et kuidas nemad oma planeedil kasvatavad täis, niimoodi, kuidas on täis väärtuslike, õnnelike, rahulolevaid lapsi ja positiivsed lapsi.
et see üks osa on see enesabi vaimne pool, siis teine osa on kindlasti väga põnev, kus Rohan räägib oma planeedist, kuidas nemad elavad seal, millised näevad välja nende elukeskkond, kas neil on ka seal majad ja restoranid või kellega nad suhtlevad, kas nad käivad koolis, mida nad teevad. Et hästi palju on räägitud, kuidas nemad, näiteks huvitav asi, kuidas nemad lapsi teevad, kuidas, kas nad abielluvad, kas nad käivad, milline nende koolid näevad välja, nende õpetamissüsteemid, kellega nad suhtlevad, milliste teiste tsivilisatsioonidega. Aga miks seda kõike vaja on? Ma küsin, tulen ikkagi selle juurde tagasi. Ja, no mina ütlen see, et see osa just on lihtsalt hästi põnev. See on põnev ja see on maailma avardav, et me kujutame ette, et vau, meie arvame, et meie maailm toimib nii, aga kellegil toimib hoopis teistmoodi ja see on ka okei. Et ei ole ainult see üks maailma korraldus, et see on hästi silmi avav. Ja siis veel kõige silmi avav osa on kolmas osa raamatust, kus siis Rohan räägib meie oma ajaloost. Näiteks selliseid asju, kes lõi inimrassi päriselt. Ta ütleb, et meid ei loonud mingi suur jumal, ega me ei ole ka ahvist pärit, vaid ta räägib, kes meid päriselt lõi, sest meid ei olnud siis olemaski, aga nemad jälgisid meie planeedi arengut juba siis, kui meid veel ei olnudki. Ta räägib meie ajalugu ja seletab palju põnevaid asju me ja see lihtsalt avab seda ja annab elule nii-öelda maagilise võtme. Et me saame aru, et vau, tegelikult on nii palju rohkem asju kui lihtsalt see, et mida me oleme õppinud. Et noh, hästi lihtne elementaarne näide ajaloo kohta näiteks, et käisime Egiptuses ja kui keegi on käinud seal ja näinud neid püramiide, siis see on, ma arvan, päris vähe usutav, kui nad näitavad, näed, siin on, ma ei tea, 10 tonni kaaluv kivi ja siin on tonn kaaluv kivi ja nad selle väikese papüüruspaadiga sõitsid need tuhandete kilometrite kaugusele ja selle väikese noakesega tegid neid niimoodi, vormisid välja sellest suurest kivilahmakast. Et see ei tundu loogiline, aga kui Rohan seletab, kuidas need päriselt ehitati, siis on see tohutult arusaadav ja äkitselt mul, kui ma kuulesin ja lugesin seda, siis mul oli kogu aeg, et vau, aga muidu. Aga kuidas siis päriselt? Kas mõtte jõuga? Põhimõtteliselt, ma räägin teile selle ära, aga te peate raamatut ikka lugema. No ikkagi mõtte jõuga. Tegelikult mitte. Neil on lihtsalt hästi arenenud tehnoloogia selleks. Ja see tehnoloogia on neil selline, et nad tekitavad helilaineid, mis nüüd canceldavad, on ingliskeelne sõna, annuleerivad ära gravitatsiooni. Ehk siis tähendab, kui see teatud vibraatsiooniga helilaine suunata objekti poole, millel on täpselt sama vibraatsioon, siis see lõpetab ära gravitatsiooni ja sul on väga lihtne võtta see kivi, on see 15 või 100 tonni ja see muudab ka selle kivi savilaatseks. Sa moodustad täpselt sellise, mis iganes ruum, mis suguse kuju sa tahad. Ja siis sa lihtsalt liigutad selle väga üliväikese vaevaga sinna püramiididesse. Ja sellega on väga paljud vanad siis maailma imed. Iidsed maailma imed ehitatud ja Rohan ütleb, et tegelikult põlisrahvaste seas on inimesi, kes siia maani oskavad gravitatsiooni annuleerida, aga lihtsalt meie ühiskond, meie moderne ühiskond on unustanud selle ära. Jah, no tegelikult mina teadsin need asju juba mõnda aega, oli lugenud ja oma raamat Linnade koodid räägib palju sellest teemast ka ja siis näiteks Inga Raiteri mitmed raamatud ja need teemad on tegelikult olemas. Mis mulle meeldis selles sinu raamatus, see mis on minu jaoks nagu see uus värske tasand on võibolla ikkagi see sama arusaamine, kuidas sa võtad selle sama universumite ja püramiidide ehitamise väe ja paned selle ise enda ellu. Ja mulle kõige rohkem meeldis ikkagi see paralleelreaalsuste teema. Meiega ma sellest päriselt aru ei saanud, sest seda ongi nagu tavamõtlemises raske mõista, et seal ei ole mitte mingisugune loendatav arv neid
paralleelreaalsuseid, vaid et sul on kogu aeg nagu selline vibreeriv võimalus oma väega minna teise reaalsusesse. Ma ei saa küll hästi aru, kas sina saad, kuhu siis kõik need ülejäänud jäävad. Tegelikult on nii, et meist kõigist eksisteerib kõikides erinevates paralleelreaalsustes erinevad versioonid. Ja nagu ma ütlen, et kui me tahame muutust, siis kui me muudame ise ennast, siis tegelikult muutub ka kõik meie ümber. Et kui ma proovin nüüd hästi kergelt selle seletada, sest raamatus on pikemalt ja tegelikult see on hästi keeruline teema. Aga et kujutame ette, et siin on üks paralleelreaalsuse versioon ja kusjuures meie teadlased on juba hakanud käima välja hüpoteese, et ohoh, meil on vist rohkem reaalsusi kui ainult üks. Et tegelikult see on tulemas meie tava teadusest seda. Aga te juhuslikult ei ole küsinud mitu, kas need on võimalik loenida? Need on lõpmata arv. Okei, okay. Sest ühes teoorias oli 12 ainult, ma lugesin, aga teises teoorias oli lõpmata arv, mis ajas täiesti juhtma kokku. Ja Rohan ütleb, et need on lõpmata arv ja kujutame ette, et siin on üks reaalsus, siin on teine, kolmas, neljas, neid on aga nii palju. Meie, kes me siin praegu kõik oleme, kas meie oleme kõik valinud, et me oleme siin reaalsuses, aga näiteks eilses päevas me võisime olla mingite muude tegelastega teistsuguses reaalsuses? See on niimoodi, et me kõik valime iga sekund oma sisetunde pealt. Et äkki te olete ise, kui nüüd kergemat seletada seda, olete äkki pannud tähele, et kui halb tuju on, siis kõik teised inimesed käivad ka närvidele ja nad on nagu kõik erikud vastikud ja tahaks üksi olla ja nad ei oska käituda. Ja kui meil on endal sees hea tuju, siis kõik need samad inimesed ju, tunduvad äkitselt aga nii armsad ja toredad, et tegelikult kui palju meie seest saab alguse, et kuidas me teisi inimesi kogeme. Et kui mina oleksin täna võib-olla siin hästi halvas tujus ja mõtleks, et elu on hästi masendav, siis võib-olla teid ei olekski tundnud täna siia nii palju. Kõik teises reaalsuses oleksid mitte vastu pidanud selles ummikus, oleksid jätnud auto sinna kuskile, hakanud higisena jooksma kusagilt ja nüüd praegu siia saabunud. No, tegelikult see oli sinu valik, mida sa teed. See oli võimalik, et kõik erinevad reaalsused on võimalikud, aga meie ise teeme valiku. Ja see on hästi ilus, mis ka mind hästi inspireeris, oli see, et Rohan õpetas, et kõik, mida sa ette kujutada suudad, eksisteerib ühes reaalsuses juba praegu. Et me ei suuda ette kujutada mitte eksistentsi. Et tähendab, kui ma kujutan ette, et ma praegu tegelikult võiksin olla kuskil Hollywoodi superstaar, siis tegelikult mõnes reaalsuses ma olengi Hollywoodi superstaar. Okei, aga lähme selle juurde. Miks sa arvad, et miks just sina ja Liinus olete nüüd siis sellised Rohani maale toojad? Te olete kindlasti täiesti erinevad inimesed, kuigi ma teid ei tunne, aga see vaib on tuntav, et Liinus on selline rahulikum. Mina kirjastan, et võin öelda, et Triin on suhteliselt hull inimene ja ei ole vastus, alati on jaa ja alati on vaja ka igaks juks ümber mõelda ja proovida erinevaid, ma ei tea, paralleelreaalsusi natukene rabistada ja siis võib valida välja parim võimalik ja et sa oled nagu hästi omapärase vaibiga inimene ja ma tõesti mainiksin ka seda, homme vara hommikul sõidad sa Frankfurti raamatumessile. Ma ei tea, mis sinust seal saab. Ma olen ise käinud raamatumessil, ma tean, et seal lööb läbi tugeva väega hullud inimesed. Ja võimalik, et sa tuled tagasi sealt mingisugust täiesti hullud raamatulepingutega. Ma väga loodan. Aga on see midagi sellist, et helistati kusagi, et valiti... Võib-olla tuli paljudele see kutsung, aga teie olite millegi pärast see kombinatsioon, mis toimis ja vastasite sellele, ma ei tea, UFO kõnele siis kusagi universumist või? Ma arvan, et kui selles ma ütlen ühe asja vahele siia, et SSN-i planeedi elanikud, neil on selline õpetus, et hull olemine on hea, et see ei ole nagu
see on crazy good. No kes siis vastab ei tea, ma arvan, et me kõik siin nüüd saan lisa raha. Jaa, et näiteks raha nüüd ütleb, et vaata näiteks Einstein või geeniuseid, teie maailma suurimaid geeniuseid, need lapsed, nad olid nii erilised, nii hullud ja samas nii geniaalsed ja mitte keegi ja neid üldse ei huvita, mida teised inimesed neist arvasid. Et samamoodi ta ütleb ka, et iga üks meist, absoluutselt iga üks meist on juba geenius. Me peame lihtsalt julgema seda geniaalsust nagu väljendada ja ma arvan, et sama see sinu küsimus, et võib-olla väga paljudel ja meil kõigil on mingid ühendused, eriti teil, kes te olete siia tulnud, see tähendab, et see teema huvitab mingilgi määral teid, et meil on mingid kontaktid teiste sivilisatsioonidega, aga oluline on see, et kas me julgeme nagu seda võib-olla näidata, kogeda, välja elada, et mina alles julgesin seda teha praegu, kuigi ma 7 aastat sellega tegelen ja siis kui räägite, et oi, keegi usub tulnukatesse, siis ma olin jumal küll, oi ja siis tegelikult lähen koju ja panen ka tulnukate videot käima. Nii et ma arvan, see nõuab julgust teatud määral, aga ma olen õnnelik, et mina olen oma elus selles etapis, kus ma julgen kapist välja tulla ja mul ausalt öeldes natukene on isegi savi, mida teised mõtlevad. Aga miks siis ikkagi teie? Ma arvan, me oleme julged ja julgesime seda teha. Aga ma arvan, et järjest rohkem neid inimesi tuleb peale, et kes sellest veel räägivad ja et me ei jää ainukeseks. Kas sul oli isegi äkki kusagil tuli see teema läbi, et sinu andmetel ongi algamas see ajajärk, kus hakkavad maale tulema tulnukad? Maavälised olendid reaalsemalt kui iial varem. Jaa, tähendab, see on nüüd Rohani andmetel, aga nemad ütlevad, et 2023 kuni 2033 hakkab ajajärk, millal hakkab toimuma esimene kontakt. See tähendab, see hakkab toimuma nüüd 2023 kohe jaanuaris. Aga mina näen seda tõesti märgina, et vau, ma andsin selle raamatu välja ja Igor Volke andis ka raamatu tulnukatest välja. Ja USA valitsus andis failid välja. No vat, et kuidagi asjad nagu tulevad ja siis on asjad liikumas selles suunas, et isegi minu üks vend, kes siin täna ei ole, ütles, et kui väga õigel ajal tegid, praegu kõik räägivad tulnukatest. Et kuidagi see teema on praegu rohkem aktuaalne kui kunagi varem ja ma loodan, et see läheb järjest rohkem aktuaalseks. Ja selle 10 aasta jooksul me tõesti kogeme esimest kontakti mingisuguse tulnuka rassiga, mis mulle tundub täiesti tehtav. Aga mida sa mõtled esimese kontakti all? Meil on ju oma arust kontakte küll, aga mis asi see siis uutmoodi võiks olla? Minu jaoks esimene kontakt siis ja ma arvan nende jaoks on ka see, et tõesti selle näost näkku kontakt, et kas nad siis maanduvad oma mingi lendava taldrikuga või mingi lennumasinaga. Ja see läheb nagu arvesse, sest tegelikult neid kontakte Igor Volke ütles väga hästi selle raamatu kohta, et tema ka jälgib kanaldusi ja ühe teise Rootsiga kanaldaja, ma ei mäleta ta nime, aga ta ütles, et isegi mormoonide see õpetus on ju kõik kanaldatud ja väga palju infot tuleb kanaldades, et see ei ole mingisugune selline väga uudne asi, et meil on kanaldatud ju väga ammu juba, aga just see esimene kontakt silmas silmavad, see oleks meile, ütleme niimoodi, esmakordne ja väga põnev. Te käisite kuidagi jälgimas tulnuka vaatlus, oli see sõna, millest raamat ka algab, nagu selline action scene. Mida see tähendab, see tulnuka vaatlus? Kui me hakkasime seda, tähendab neid Rohaniga neid vestlusi pidamas, siis mina ja Liinus muidugi mõtlesime, et ega me nii sama ei usu, oma silm on kuningas ja proovime ikkagi kedagi ja midagi näha, kedagi näha. Ja siis see hakkaski niimoodi, et me käisime iga öö 3 kuud järjest, sest noh, öösel on ju näha päeval seal on autod ja valgus ja päike ja sa ei näe, mis taevas toimub, aga me käisime terve suve, eelmine suvi, vaatamas siis tähti taevast ja otsimas tulnukaid ja ütleme nii, et see vajas nagu sisse töötamist, et esimesed võib-olla 6 aega me väga midagi ei näinud,
aga siis vaikselt hakkasime nägema ja siis me hakkasime juba nägema pea iga õhtu ja ikka väga palju. Ja see oli ikkagi täiesti müstika, mis toimus, et mina ütlen, mina olen küll ufosid näinud. Aga mida sa nägid? Me nägime igasuguseid erinevaid lennumasinaid, aga kõige erilisem, mis oli niimoodi, et istusime, meil veel üks kaks sõpra tuli veel kaasa, kes oli ka tulnud huvilised ja tegime pikniku iga öö siis seal oma põllu ääres, kus oli niimoodi, et oli ilus vaade, et näed ka, et mis seal taevas toimub ja linna tulesid ei ole. Et me sõitsime ikka Tallinnast eemale ja siis kõige ilusam, mis ma mäletan, oli see, et äkitselt tuli selline nagu, seda on sõnades isegi keeruline panna, aga selline lendava taldriku moodi asi, mis nagu avanes ja kus tuli välja nagu ingli tiivad, et see läks nagu nii suureks ja võimsaks ja me lihtsalt me kõik seisime niimoodi, et issand jumal ja jooksime selle poole nagu see oli kõige ilusam asi, mida me elus oleme näinud. Aga siis muidugi, kui me lähemale jõudsime, siis see haihtus ja muidugi me olime päris kaugel ka. Aga raamat hakkab ühe teistsuguse tseeniga. See oli siis see ilust tseen, kus me siis jooksime nende poole ja näidates, et oho, me oleme valmis selleks. Siis raamat algab sellise tseeniga, kus seekord mina ja Liinus olime kahekesti. Ja Tartu lähistel sõitsime siis jälle linnast välja kaugele sinna kuskile metsade ja külateede pidi põldude vahele. Ja nägime, et mingisugune lendav taldrik, kui nad ei ole taldriku kujulised, et ma ei tea, kuidas öelda, lendav objekt sõitis meist üle, ma ütlesin, ooo, rohan, tore, väga lahe. No siis ootasime natuke aega, sõitis juba madalamat, meil juba nagu adrenaliin, et oi, et ega omet ei maandu, nii väga tore oleks, kui maanduks. Ja siis kadus ära. Siis me mõtlesime, et hakkab koju minema või jäkitselt vaatame, keset seda põldu, siis löövad põlema kasvuhoone, nagu selline nagu kasvuhoone, luun ja kasvuhoone, ma ei tea, kas te olete käinud seal kandis, et see on nagu pimeras öös, nagu äkitselt tohutu valgus keset põldu, selline lendav objekt nagu seal keset põldu seisab ja särab niimoodi, et silmadel on lausa keeruline vaadata. Ja see oli ka selline hetk, et no siis mõtlesin, et issa, no nüüd nad on siin, nüüd nad tulevad sellest välja ja nüüd on see meie hetk. Aga mis me siis Liinusega tegime? Ma ütlen teile ausalt, me jooksime ära, et me hakkasime kartma. Ja sellepärast ongi, et see hirm ikkagi mitte tundmatu ees on, kuigi ma võin siin väga kõva mutt olla öelda, et no mina küll näen tulnukaid ja ei karda midagi, siis tollel hetkel, kui nad oli meile väga-väga lähedal, me lihtsalt jooksime ära. Ma mäletan ainult seda, et me ütlesime, et kuule, et jookseme autosse ja sõidame autoga, vaatame, et mis siis saab, on ju, et lähme autoga lähemale. Samas oli 20 meetrit meist või niimoodi. Jooksime autosse, panime auto veel uksed lukku ja kihutasime minema lihtsalt. Et selline ootamatus juhtus, kui me päriselt midagi nägime. Aga kui nüüd keegi ehkki kuuleb ja mõtleb, et võiks hakata ka ufovaatlusi tegema, kas see ongi lihtsalt see, et sa lähed valgusreostuseta pimedasse kohta ja hakkad taevast vaatama? Jaa, mina olen näinud küll ise ka taevast vaadates kentsakalt trajektoore, mis ei ole lennuki trajektoorid, sest et ma arvan, et lennukid ei tee öösel sellised ringe, kus nagu tuled kaks tükki saavad kokku ja siis nagu mõtled, et ma ei maga ju, et ma näen nagu mingisuguseid väga imelike trajektoore liikumas. Aga midagi rohkemat ma ei ole niimoodi oma vaatustega veel näinud. Aga see juba väga suur asi ja ma arvan, et selles ongi asi, et tunnukas Rohan ütles ka, et miks te ei näe, sellepärast, et te ei vaata. Et enamus inimesi ju käivad kogu aeg kas nina telefonis või nina maas. Et kes see läheb siis niimoodi õhtul ja hakkab vaatama tähti ja see vajab aega, et see ei ole nii, et sa lähed siis sinna pimedasse kohta, vaatad, oi tulnukas, et sa pead seal ikkagi natuke olema ja tunnetama ja tulnukatel on hästi positiivne ja hea tahtlik ja armastav energia, et neid näha on siis väga hea, kui ka meie suudame endas selle energia tekitada, siis on see lihtsalt see reaalsus. See võimalus neid näha on palju suurem.
Ma olen kunagi näinud aastaid-aastaid tagasi täiesti üle töötades siin samas Tallinnas, olis kahes kohas korraga tööl, magades hästi vähe. Tegelikult võiks küsida, et aga äkki ma nägin seda unes, aga see ei olnud uni. Et ma ärkasin üles öösel ja ma nägin, aga minul see nägemus, ta oli umbes sellise näevõõga, aga ta oli roosakas lilla. Ja siis ta liikus niimoodi klaasi poole, mina lihtsalt tõusin niimoodi istuli, vaatasin ja ta olid väga armustavad silmad. Ma ei kartnud absoluutselt. Tegelikult minu esimene reaktsioon oli see, et see on minu ema. Sest minu ema on surnud ja see oli nagu hästi selline ürgne nagu tegi ära tulmine, et ema, kus ei ole, see ei olnud nagu minu ema nagu. Aga see, et kui sa räägid sellest armastuse ära tundmisest, siis ma tean seda tunnet. Ja noh, rohkem, ega ma ei ole ka otsinud rohkem neid kontakte, aga ma mõtlen ka seda, et ikkagi see oli väga suur ületöötamise aeg. Ja võiks ju mõelda, et äkki see oli siiski selline, noh, natukene ajud olid sassis või ajukeemia või midagi sellist. Noh, samamoodi saaks ju sinu kohta küsida, et noh, aga natukene läheb kuidagi kentsakaks seda küsida, et kas teil siis oli massipsühoos, kui te seal koos käisite, eks see piknikul ja olgem ausad, tegelikult on Tallinnas ikkagi gruppiviisilised kanaldamised juba mõnda aega, kus noh, liinuse kaudu kanaldatakse. See on ju selline poolpõrandaalune teema, mis tegelikult teatud ringkondades räägitakse, et kes soovib, see proovib, on nii. Me tegelikult, jah. Ma ütlen, et meie puhul see ei olnud üle töötamine, sest me oleme väga, väga puhanud. Ja ei tarvinud mingid aineid ka. Mina avedan ainult kofeiini. Aga me ei tarvinud isegi kofeiini. Ja meid oli 4 tükki, nii et kõik nägid seda sama asja. Nii et see on väga vaevalt, et ma oleks kõik seda ette kujutanud. Aga me ei ole jah Liinuse kanaldusi teinud avalikult tegelikult Eestis üldse, sest raamatuga oli kiire, aga me oleme teinud seltskondades. Jaanika pool siin, kes on kutsunud... Ma arvan, et siin seltskonnas, kes on siin kuulemas, on inimesi, kes on osalenud. Ja kes juba teavad rohkem. Ja nagu sa mainisid, räägime rahast korra. Räägime. Sest et... Mina, no, mina kirjastajana võtsin riskid ja loodame, et saame oma tagasihoidliku tükikulud tagasi ja kõik on ju, aga ma olen juba kuulnud seda nagu selle näpuga näitamist, et appikene kui võlu ja hull avanturist on Triin Lellep ja tema abikaasa Linnus, et siin on no, milline võimalus raha teha, kusagilt leiti selle kanalduse hind, 150 eurot, ma ei tea, kus see tuli, aga ma nägin, et seda oli kuskil jagatud. No kuidas kommenteerid, kui sa nüüd ütled seda, et tegelikult ei tehtagi Tallinnas kanaldusi või? On see ikka rahvusvaheline taks või? Ei, tegelikult tehakse, aga see on inimene, inimeselt on 150 euri. Ja tegelikult ma tahaks seda teemat kommenteerida, sellepärast, et keegi oli sinna pannud meie video alla Petrone Printile, et aga miks 150 eurot, et tulnukal ei lähe ju raha vaja, et miks tasuta ei tee. Aga siis ma seletan seda ära, et mina kuulen seda hästi tihti ka, et aga miks sa tasuta ei laula, miks sa tahad raha selle eest? Aga laulmine on minu töö. Ma olen seda õppinud 15 aastat ja mul ei ole mitte ühtegi muud tööd, välja arvatud vahepeal kirjuta mõne raamatu. Et kui ma ei laulaks, siis kuidas ma ära elan? Ma olen siin reaalsuses, kus ma pean maksma üüri ja sööma. Ja samamoodi on Liinus, et kanaldamine on tema töö. Tema on tohutuid tööd selleks teinud, et seda ühendust saada. See ei ole lihtne sinna minna. Ma olen ka proovinud kanaldada, no ma absoluutselt ei oska. Ma ei oska isegi mediteerida, ma ütlen ausalt. Ma olen liiga kärsitu selleks, et ma isegi mingit kõrgemaid, ma ei tea, energiat ma isegi ei oska. Sellepärast, jah, ma olen liiga võibolla kärsitu. Aga Liinus on teinud tohutu töö, see on tohutuid aasta, et ta mediteeris, et leida seda. Ja see on tema töö, et kui tema ei kanaldaks,
Ta läheks näiteks poodi müüjaks tööle, aga siis tal ei oleks ei energiat ega aega, et kanaldada. Ja inimkond jääks tegelikult sellisest väga-väga olulisest infost ilma. Et sellepärast on oluline, et kui keegi tahab eraseanssi, siis see on maksuline ja see on õiglane, sellepärast, et see on Liinuse töö. Kas te olete ka Rohani käest küsinud, et kas see taks on õige või... No, ma ei tea, mida te täpselt temaga arutate, aga kuulda oli, et te arutate temaga kõiksugu asju. Võt selle peale või ole tulnud küsida, et Rohani käest küsida taksi, aga ma arvan, ta ütleb, et küsi see, mis sulle endale tundub õige ja õiglane ja südames õige, et küsi seda ja ma arvan, et see on praegu Liinusele õiglane ja õige taks. Kuigi mina leian, et see võiks isegi rohkem olla, kui ma kuulen siin mingit tegelased teevad siin 300-400 euro eest tunnis asju, siis ma olen küll väga üllatunud vahepeal, et kuhu need Eesti hinnad on kerkinud. Aga 150 eurot on siis, et inimene saab tund aega vestelda Rohaniga, aga see inimene peab inglise keelt oskama või? Või siis ta ei saa päris olla niimoodi nelja silma vahel, et siis olen mina, kes teen tõlget. Või tal on keegi teine, kes teeb tõlget. Kas on siis tund aega? See on tund aega, see on üks seans, no kui ka läheb tund 15, noh, see ei ole nii hull. Aga see ongi erinevus selles, et hästi palju infot on ka tasuta. Aga kui sul on tõesti mingi hinge, mingi saladus või küsimus, mida sa ei taha nagu avaliku sessioonil, näiteks panna video alla sinna kommentaariks Petrone Prindil, et me küsime selle küsimuse, siis jah, see on nagu õiglane, et sa võtad selle oma eraldi sessiooni ja räägid temaga võid ka pool tundi või ka tund aega rääkida. Aga miks on Rohan läbi Liinuse just inglise keelne? Miks ta ei võiks rääkida eesti keeles? See, kui ma kuulesin seda Petrone Printi tulevat otse kanaldust, otse ülekannet, ikkagi see tõlge segas on ja siis mõtlesin, et hea küll, et noh, kuidagi nagu oleks nagu aru saada, et kui Liinus ei oska neist eesti keel. Aga kui me nüüd läheme selle juurde, et mõtleme kastist väljas, miks ta ei võiks rääkida meie eesti keeles? Kanaldus toimub niimoodi, et see olend või see, kes tuleb läbi kanaldatava, siis ta kasutab seda sama sõnavara, mida see inimene, kes teda kanaldab, oskab. Ehk siis Rohan oskab öelda eesti keeles paar lauset, aga mitte rääkida vabalt nii keerulistel teemadel. Aga kui Liinus õpib ära eesti keele, siis saab Rohan rääkida ka eesti keeles. Aga seniks ta saab kasutada ainult seda sõnavara, mida Liinus oskab, ehk siis rootsi ja inglise keelt. Aha, selge. Võibolla võiks õpetada ka mõnele eestlasele kanaldamist, mediteerimist. Siin on meil väga palju teemasid, millest võiks kõnelda. Aga siin on inimesi, kes on Rohanilt nõu saanud, mu teada, kanaldussessioonides. Kas teil on mõni küsimus Triinule seekord? Et ma võin tulla mikrofoniga ja võtta selle küsimuse. Mina ei ole nii tark nagu Rohan. Sa sinu võlu ja vägi on teises kohas. See, ma arvan, et me kõik hoiame hinge kinni, et mida sa seal Frankfurti raamatu messil peal hakkada. Et see on see koht, mille pärast võibolla oli vaja see, et sina sellesse pilti tuleksid ja mingid asjad hakkaksid edasi juhtuma. Oled sa ise mõelnud, oled sa valmis selleks Frankfurti raamatu messiks? Jaa, ma olen. Ja ma olen juba praegu igasuguste kirjastustega ühenduses. Et ma olen kindel, et see raamat jõuab ka väljaspool Eestit ja see ongi see mõte, et see info nagu leviks. Et ma saan juba praegu hästi palju kirju, tänukirju, kuidas see info on inimest elusid muutnud, aidanud neid juba praegu, kui raamat on ainult olnud väljas nädal aega või vähemgi. Et see on täiesti müstika, et kui ma kirjutasin oma esimese raamatu Minu Pariis, siis see on selgelt, et seal tuli lihtsalt, oi äge raamat, nii palju naerda sai, haa.
aga see raamat nagu aitab inimesi palju sügavamalt. Ja sellepärast ma loodan, et ma saan ja tegelikult sünkroonsus viib mind kindlasti kokku inimestega, kes aitavad seda infot veel rohkem levitada maailmas. Võibolla see ongi see, kui ma enne ka lükisin sind, noh, see on minu arvamus tegelikult, et kõige suurem selle raamatu pluss on see, et ta natukene rohkem õpetab seda reaalsuse loomet, seda, et sa ise valid, mida sa maailmast arvad ja mida sa maailmaga teed. Nii nagu sina valisid, mitte karta ummikut, püsib edasi, saabuda siia õigel ajal, naeratades ja mitte higisena, et sa võtsid selle reaalsuse. Ja seda nagu meeles pidada. No mina näiteks elan 15 kilometrit plaanitavast Nursipalu tsoonist. Ja see kuidagi läks niimoodi tasapisi enne sinu raamatu lugemist. Hakkas mulle samamoodi vihjeid tulema. Et see on minu valik. Kas ma lasen seda oma reaalsusesse või ei lase? Ja ma vahepeal unustasin selle ära, sest nii huvitav oli teha oma aia tööd, saabi krohvimist, elada oma majas, oma elu. Ja siis ma mingi õhtul hilja vaatan interneti ja vaatan, et inimesed kaeblevad, et olevat olnud mürinat ja pomme. Aga minu reaalsus ei olnud. Ja see oli nagu nii kummaline tajuda, sest ta mõtlen, et huvitav, kus ma olen nii ajameelne, et ma ei kuulnud, et pommid lõhkesid kuskil või mingi müril käis. Aga ma tõesti ei kuulnud, võibolla ei kuul teises suunas, aga fakt on see, et kui sa pühendud millelegi, täpselt see sama asi seal raamatus, et tegelikult märk on see, et kui sul on hingele või ja kui sul on, no ma ei tea, käed soojad ja sa teed midagi kirega, siis see on õige asi, sa pühendud sellele, sa valid selle reaalsuse ja sa tegelikult nagu lülitad ennast sellesse kohta, kui sul ei ole vale võidelda millegi vastu, mis on nagu sulle paha tekitav. Ja ma viimase asjana tahaksin öelda sellise asja, mis on nagu nende õpetuste nagu selline põhi. Et see on see, et nemad õpetavad, et kõik elus on neutraalne. Et igas situatsioonis, ka kõige negatiivsemas, on midagi positiivset ja positiivses on midagi negatiivset. Et me saame kõike käsitleda oma uskumuste kohaselt. Ja see uskumuse kohaselt käsitlemine annab tulemuse. Et kui me ütleme, et see on halb, et see minuga juhtus, siis tegelikult situatsioon oli neutraalne. Aga kuna meie ütleme, et see on halb, siis tulebki halb ja sellest juhtubki halba. Aga samamoodi, kui me ütleme, et ei, see situatsioon tundub mulle võibolla halb, aga ma tean, et ta tegelikult on ju neutraalne. Ja kui ta on neutraalne, siis ma võin tal anda positiivse tähenduse. Ja kui sa annad talle selle positiivse tähenduse, siis sa näed, kuidas elu mängib ümber ja toob sulle positiivse tulemuse. Et see on hästi, annab hästi palju jõudu ja enese usku teades seda väga lihtsat asja, et tegelikult meie, ainult meie loome oma reaalsust ja läbi oma otsuste, kas ma valin nüüd uskuda, et see on hea või halb. No me jätkame siis kallid samas reaalsuses ja loodetavasti aina positiivsemalt ja mõnusemalt ja kirega. Ja kas on küsimus? Ja. No siis võtame mõnuse küsimuse ikka. Mul on isegi kolm küsimust. Võibolla tuleb veel. Esimene küsimus on, et kas põhimõtteliselt Rohan räägib siis nagu sarnast juttu, mida Bashar. Et kui sa ennem oled uurinud Bashari, lugenud neid raamatud ja neid, mitte raamatud ta vist ei ole, aga vist teid neid üle. Ja need videoid. Jah. Nende jutt on äärmiselt sarnane, sellepärast, et nad on samast tsivilisatsioonist. Sõbrad, kolleegid mõtlevad samamoodi. Võibolla väikesed erinevused on, et üks väljendab niipidi, teine väljendab naapidi, aga süžee, idee, mõtted on jah sama.
Ja siis mul on teine küsimus, et kas sul abikas on ka kanaldanud kedagi teist peale Rohani? Jaa, vahepeal on. Et vahepeal me oleme küsinud, et kuule, et nüüd tahaks rääkida mõne hallitulnukaga. Kas sa suudad kanaldada hallitulnukat? Või ta on isegi, ma ei tea, mingi teisi tulnukaid plejaadlasi kanaldanud. Aga need on nagu lühidalt, et kui keegi on väga palunud, et palun, kas sa saaksid kanaldada seda või toda. Et siis ta on proovinud ja kas on õnnestunud. Tavaliselt, kui see tuleb läbi, siis see õnnestub. Kui ei tule, no siis ei tule, et siis ta ei saa. Aga enamuses 99% ikka ainult Rohani. Siis mul on selline küsimus, et kas need seansid, nagu ma saan aru, et raamatu tegemiseks teil oli nagu läbi aja oli mitmeid seansse, kus sina küsisid, ma kui sina tänan, ja Rohan vastas, et kas need nagu jätkuvad või et kas see on regulaarselt jätkuv veel? Ja selle raamatu jaoks me tegime sadu seansse, isegi mitmeid kordi päevas seansse ja see oli väga-väga suur töö, sest alati kui ma ühe paar küsimuse vastuse tekisid uued küsimused. Aga nüüd me räägime lihtsalt niimoodi, no mitte iga päev, aga iga teine päev, iga kolmas päev, kui mul tekib mingisugune küsimus. Aga kuna ma olen nii palju juba Rohaniga rääkinud, siis mul lihtsalt ei teki enam küsimusi. Ma enam-vähem juba tean, mis ta vastab ja ma oskan juba niimoodi mõelda. Ja vahest ikka küsin, eriti siis, kui on mingi selline keeruline hetk ja tahaks kohe sellist positiivset nägemust sellel asjale. Ja siis on mul, ma arvan, vist viimane küsimus, et mis on Rohani või siis üldse nagu nende Essasaani sõnum meile või miks Rohan üldse tuli siia, mis sõnumiga ta tuli? Kui ma võtaks nende õpetuse kokku, siis nemad tahavad, nad on väga paljud kardavad tulnukad, et nad tahavad meid, ma ei tea, maha tappa ja vallutada ja siis me vaatame need tulnukaid läbi enda perspektiivi, et nagu meie oleme, inimkond tahab teisi vallutada ja endal allutada ja sõda pidada, et nemad, kui nad oleks tahtnud kunagi üldse teha sõda, nad oleks ammu seda võinud teha, nad oleks meid, ma ei tea, väikese liigutuse, näpuliigutuse, sõrmeliigutusega hävitan, aga nad ei taha seda teha, sest nad on nii positiivsed ja nende sõnum ongi see, et nad tahavad aidata meil olla täiuslikum versioon ise endast ja leida üles oma missioon. Ja see on väga oluline, kuidas nemad õpetavad, kuidas leida missiooni üles oma elus. Tee alati seda, mis on sinu kõige suurem põnevus, igas hetkes. Ja see juhatab su elu nagu kompass näitab põhja poole. See juhatab su elu, viib sulle sünkroonsused, õiged situatsioonid, õiged inimesed, õiged võimalused. Et iga hetk see ei pea olema mingi suur asi, võibolla tänas on, kas ma tahan vett juua või ma ei tea, minna kohvile sõbraga või telekast filmi vaadata. Et see võib ka väike asi olla, aga just see, et me teeks seda, mida me ise armastame. See teeb meid rõõmsaks. Kui on keegi veel tahab küsida, siis ma annan vahepeal mikrofoni ära, aga kui ei, siis mul on kaks veel. Mul kiire vahe küsimus sellega, et neid seansse nii palju, et kas Rohan üldse teadis, et tämmast raamatud kirjutatakse, et äkki saab korjaks, et tuleb maale ja vaatab, et mis asja, et ma võtlesin, et see pidi meie vahel ühestus. Rohan ära tule. Tegelikult see oli teadmine. See oli väga huvitav. See oli niimoodi, et mul tekis sisetunne. Et ma pean raamatud kirjutama, ma pean. Ja see oli mul mitu kuud ja ma käisin, et mis asja, millest ma kirjutan, et noh, romaani, millest, ma ei tea, mul ei tule ühtegi teed. Ja siis ma küsisin Rohani käest otsa, et kuule, et ma pean raamatud kirjutama, et kas sa annaksid mulle nõu, et ma tunnen, et ma peaks, aga ma ei tea, millest, et millest ma peaks kirjutama. Ja siis ta ütleb, et aga minust ju. Ja siis mul oli, aga muidugi. Loogiline, kust olid mu ajud, et nii loogiline, mul on selline põnev informatsioon käes ja mina mõtlen siin, et kas ma peaks mingi armastusromaani kirjutama või? Et no see oleks üldse olnud teema, et mul on selline põnev info käes ja väga paljude inimeste elu muutab. Vaat, et Rohan teab ja ta isegi raamatu viimases lõigus ütles oma arvamuse, ma küsisin talt, et kuule ütle, kas see raamat nüüd sai nii nagu ta pidi, et kas sa oled rahul taga siis selle raamatuga. Ja siis ta ütles, et see on täpselt nii, nagu pidi tulema ja meie planeet ja meie rahvas usaldame seda.
Nii, mul on üks, mul on kaks küsimust. Üks on selline, et kuidas Rohan kirjeldab ennast ja no, neid endid. Ja et ma saan aru, et nad on nagu planetaarsed olendid, neil on mingi väljanägemine. Ma saan aru, et kui tal selline pilt tuli, et see kuidagi peegeldab nende väljanägemist või mitte. Aga et kui, just, et kuidas nad ennast kirjeldavad, mitte ainult väljanägemiselt, vaid ka nagu hingeliselt või kus tasemel nad on? Nad enam, noh, väljanägemiselt nad näevad päris sellised, nad ei näe, nad näevad rohkem inimese moodi, aga ikkagi piisavalt erinevad, et me tunneks ära, et nad ei ole inimesed. Nad on 150 sentimeetrit pikad, siis pea on natuke suurem kui meil. Silmad on natuke suuremad kui meil, nina ja huuled ja suu on natuke väiksemad kui meil ja nende nahk on selline kristallise struktuuriga. Nad kannavad sellist nanomaterjalist kostüümi, mida nad kunagi ära seljast ei võta. See on selline nanomaterjal, puhastab ise ennast, hoiab sooja külma, kasvab koos indiviidiga, et neil on, nad on tehnoloogiline võimekus on teistmoodi kui meil. Vat. Ja hingelt muidugi ja sellelt nad on... Ette ruttavalt ma ütlen, te peate raamatust lugema, aga nad on inimeste järeltulijad, siis lihtsalt tulevikust. Ja seal on rohkem seletatud, mida, kuidas ja miks see saab olla tõsi. Aga nad on positiivsed, nad on jõudnud sellesse situatsiooni, et kui nende tsivilisatsioon sai alguse, oli see juba palju positiivsem kui meie tsivilisatsioon on praegu. Ja nüüd nad on seal veel tuhandete aastatega arenenud veel positiivsemaks. Et jah, nende tsivilisatsiooni nagu ise loomustab see enese areng ja valguse ja positiivsuse ja rõõmu ja armastuse otsing. Nüüd viimane küsimus. Kas nad midagi on avaldanud ka meie tuleviku kohta? Meil on praegu väga sellised keerulised ajad. Kui sa mõtled Eestit, siis näiteks nad on Eesti kohta öelnud, et Eestis on kõik hästi, Eestis jääb kõik hästi. Me oleme selles reaalsuses, kus mingit sõda ei tule, mingit probleeme ei tule ja et Eestis on, ja Eesti muideks mängib esimese kontakti sündimisel väga olulist rolli Rohani sõnade läbi. Et ta ütles, et just sellised väikesed maad, kus tegelikult on kokkuhoidvus ja kuritegevus on väike. Ja lisaks ma räägin teile ühe saladuse veel, mis on raamatus kirjas. Nimelt Rohan räägib meile, et eesti keel on väga eriline keel. Et tegelikult see on nii öelda keel, mis on toodud teiselt planeedilt meie elanikele. Nii et see on väga müstiline keel ja et meil on vanarahva tarkustes on kogu need loitsud ja asjad, eks ole. Et tegelikult see ei ole üldse mingi jama, et Eesti, see rahvas seal omal planeedil kasutab seda eesti keelt asjade manifesteerimiseks. Ütleme, nemad tahavad seda klaasi vett, nad ütlevad klaas vett ja siis see tekib. Aga huvitav, kas nad murdeid ka mõistavad? Vaat seda ma ei tea. Lõuna eesti kiil. Ma ei tea, seda ma pean veel Rohani käest küsima. Aga igal juhul on meie eesti keel väga eriline keel ja ma küsisin ise, et kuidas siis manifesteerida seda klaasi vett, siis Rohan ütles, see on harjutamise küsimus. Aga sõnad, me juba tunneme seda keelt, see on palju võimsam ja tugevama energiaga kui inglise keel ja see on vaja lihtsalt siia panna oma veel mõtte, energia, vaimuenergia, fookus ja siis öelda ja siis see tekib. Et see on harjutamise küsimus. Järgmine küsimus. Et kuna nemad on meie järeltulijad, eks seda tulevikust, aga enne sa mainisid, et nemad jälgisid enne seda, kui meie siin olime, et enne meie loomist jälgisid kui meie lugu, et kuidas sa seda tehniliselt lähti seletad? No ma seletan seda nii, et kui ma räägin siin tulnukates, siis ma ei räägi otseselt nagu ei ka Rohanist, kes võib-olla nüüd see 300 aastane, ta vahetab erinevaid teaduseid, nemad suudavad olla korraga mingi hetk olla 150 aastased, siis 300 aastased, siis 5 aastased, et kuidas neil paras jääb on vaja. Aga tulnukad kui üle üldse, kui see kogu suur rass, kes elavad teistel planeetidel ja tähtedel, et nemad räägivad meie maa ajaloo, kuidas meie oleme siia sündinud, kuidas meid on tegelikult tehtud hübriidrassina ja nende sõnul meid tegid Annunaki tulnukad.
sest neil oli vaja tööjõudu, kui nad tulid maa peale kaevandama kulda. See on väga põnev lugu, sest kui ma hakkasin seda asja ajaloost uurima, siis uskuge või mitte, sumerite tahvlitel on see kõik infokirjas, et jumalad annunakid tulid taevast ja tegid inimesed, et inimesed kaevandaksid neile kulda. Ja see on meil oma vanades sumerite tahvlites 2300 aastat enne Kristust vanad tahvlid, oli see sama info meil kirjas, aga lihtsalt Rohan nüüd kinnitab seda ja seletab, et jah, nii oli. Aga praegu me oleme lihtsalt, kus tuleb meie see ettekujutus, see Jumal. See tulebki sellest, et tulnukad tulidki ülevalt, neil oli see tehnoloogia, mida meie inimestel ei olnud ja meie inimesed mõtlesidki, et issa, need on Jumalad, need on kõik võimsad. On selline küsimus. Sa ütlesid, et nad on meie ära tulijad mitmed tuhanded aastat hiljem, eks ole, aga nad elavad kuskil mujal. Ja meil, nagu me räägime siin praegu, me ise hävitame oma maad ja meil on energiakriis ja kogu see prügimajandus ja kõik asjad, eks ju. Et kas see siis ikkagi liigub selles suunas, et ühel hetkel seda planeeti maa ei ole? Miks nad elavad kuskil seal? Miks nad ei ole siin selles reaalsuses? On sellele mingi juttu olnud sellest? Selle raamatus on sellest hästi palju juttu. Ma proovin lühidalt selle niimoodi panna. Aga põhimõtteliselt Rohan räägib, et kuna meil on hästi palju erinevaid paralleelreaalsuseid, eks ole, siis on juba praegu paralleelreaalsus, kus planeet Maa on ennast täielikult hävitanud. Aga on versioon, kus me väga ilusti saame selle kõigega hakkama ja transformeerime selle. Ja Rohan just räägib, see on väga oluline, et me oleme praegu transformatiivsetel aegadel. Et me praegu on just see aeg, kus kõik hinged tahavad tulla maa peale kogema seda aega, et me töötame läbi selle kurjuse, halva negatiivsuse ja transformeerime selle positiivsuseks ja valguseks. Et tegelikult Rohan ütles ja on öelnud kogu aeg, et meie lähme juba selles suunas, positiivses suunas, aga miks meile tundub, et oi jumal, aga siin ju sõda, seal sõda, et kõik läheb hullemaks. Et just ennem, nagu öeldakse, et ennem koitu on kõige pimedam, et ennem transformatsiooni meil ongi vana jama vaja kõik sealt kapist välja tuua, et see muundada. Meie teha on see põhjus. See on meie teha, see on meie teha ja ta ütlebki ka, et võtke väikeseid samme igapäevaselt, kui te armastate loodust ja teil on kahju, et loodus on hävitatud. Minge loodusesse, võtke prügi sealt üles näiteks, et tehke väikeseid samme ja siis see väikeste sammude tegemine vahetab teie seda paralleelreaalsuse joont sinna, kus juba maa on puhas ja loodus on hoitud. Tere, Triin. Minu on selline selles reaalsuses küsimus, et teie teekonna kohta. Et ma saan aru praegu, et kõik on nagu läheb tee rullub lahti, kui kõik on õige, aga kas on olnud ka mingisugune asi, jus on tee nii-öelda püsti ees, et tee, sinna me ei lähe või sinna ei saa minna. Kas sa mõtled seoses raamatuga või üleüldse elus? Üleüldse selle teemaga ka. Kui te käisite Egiptuses, ma saan aru, igasuguseid püramiide, et te saite seal, nagu ma ütleks, müllata. Et või oli mingi koht, kus tuli nagu ikkagi piir ette, et ei, sellised asju ma ei luba. Ja mina olen tundnud, et mul oli unistus Egiptuses ja ma tahtsin püramiidi ees teha suure soolokontserti, laulda neid laule, selliseid meditatiivseid laule, positiivseid ilusid laule. Ja seal tuli küll, ma läksin siis sinna kohal, hakkasin organiseerima. Oi, meil oli siin kõik Kairo linnavalitsus ja siis olid meil konsulid ja diplomaadid Eesti ja Soome poolt, kes siis aitasid mul seda organiseerida. Ja ma ütlen ausalt, et ma väga tahtsin seda kontserti seal pidada ja seal oli sein ees, no mitte kuidagi ei läinud, et võibolla kui ma oleks seal paar miljonit neile maksnud oleks saanud, et Egiptuses on ju kõik, et saad siis kui maksad on ju, aga lõpuks kui ma sinna kohale läksin, ma nägin, et esiteks seal ei olnudki sellist kohta, nagu ma olin ette kujutanud, et seal oleks saanud seda kontserti teha, seda ei olnudki olemas. Seal ei olnudki lava, seal ei olnudki mingit süsteemi juba, et ma lihtsalt astun sinna peale ja laulan. Et kõik oli hoopis teist moodi ja tegelikult, et seal oli see sein ees.
aga ma küsisin Rohanilt, et miks siis niimoodi nagu läks ja et ma ei saanudki seda teha, siis ta ütles, et aga sellepärast, et see ei olnudki selles reaalsuses sul vajalik teha, et selles reaalsuses sa pidid hoopis kogema ja ühenduma oma gruppi liikmetega ja tegema teisi asju. Et sellesse ma usun ja olen pannud tähele, et kui midagi tõesti ei lähe, sünkroonsus ei vii, on nagu sein ees, no siis see on vale tee. Et siis lihtsalt tuleb lasta lõdvaks ja tuleb väikese ringiga ja võib-olla ma teen järgmine aasta selle kontserdi või juba võib-olla ülehomme, kes teab. Aga et siis on see nagu teistmoodi ja selle õige energiaga. Et jah, ma olen ise elus hästi palju seda teinud, et peaga vastu seina, et peab minema ja ei ole vastus. Aga vahepeal ei on vastus, sest kõrgem mina ütleb, et see ei ole hea sulle, see ei ole sulle hea. Et noh, mine siit poolt, see on palju parem. Et ja ma õpin järjest kuulema rohkem seda sünkroonsust ja sisetunde häält. Aga nüüd me praegu lõpetame. Võtame mõned autogrammid õppele raamatutesse ja valitud seltskond, aga kõik Facebook live vaatajad ja lihtsalt kanali jälgijad saavad sellest hiljem osa. Tallinna tähetornist tuleb kanaldus. Kõik ei mahu sinna, see väike koht, aga füsige liinil ja see tuleb interneti ka. Ja nagu ma juba enne ütlesin, oleme siis ühes ja heas reaalsuses ja kohtume selles samas reaalsuses. Aitäh teile, tulite!